Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, selamat datang di channel Sarjana Herbal. Dan selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat subscriber channel Sarjana Herbal. Senang sekali rasanya kita bisa bertemu kembali di channel ini. Dan saya merasa senang karena bisa berbagi ilmu, berbagi pengalaman tentang kesehatan, terutamanya menggunakan bahan herbal. Baik teman-teman sekalian, info kali ini adalah tentang bagaimana caranya menyembuhkan sakit batuk. Dan obat herbal ini merupakan sebuah penemuan ataupun sebuah kebetulan, bisa dikatakan seperti itu, namun benar-benar ampuh. Dan cara ini ditemukan karena orang tua saya yang kebingungan mencari obat batuk herbal yang sebelumnya. Namun kali ini info kali ini benar-benar real dan benar-benar pengalaman pribadi orang tua saya yang mampu menyembuhkan sakit batuk. Namun sebelum saya lanjutkan, bagi teman-teman yang belum berlangganan di channel ini, bisa menekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Karena dengan begitu, teman-teman telah membantu channel ini untuk terus berkembang dan memberi semangat kepada channel ini agar setiap harinya selalu memberikan info-info terbaru, tips-tips terbaru tentang dunia kesehatan. Baik teman-teman sekalian, obat batuk alami yang benar-benar ampuh untuk menyembuhkan batuk, terutama batuk yang menggelitik di leher kita, adalah menggunakan buah ataupun menggunakan belimbing wulu. Belimbing wulu ini saya tidak tahu khasiatnya untuk apa, namun oleh orang tua saya dipraktekkan sebagai penyembuhan sakit batuk yang pada awalnya disembuhkan menggunakan jeruk nipis ataupun jeruk lemon. Karena tidak dapat ataupun tidak menemukan jeruk nipis, maka orang tua saya mencoba menyembuhkan batuknya dengan menggunakan belimbing wulu ini. Caranya cukup mudah. Kita cukup menghaluskan jeruk atau belimbing wulu ini dan kita ambil airnya. Kurang lebihnya seperti ini. Ini sudah saya haluskan dan sudah saya pisahkan dengan ampasnya. Kemudian bahan berikutnya yang kita butuhkan ataupun yang menjadi bahan tambahan adalah kecap manis. Cukup mudah kita mendapatkannya karena harganya hanya Rp500. Kita tambahkan kecap sedap ini ataupun kecap manis ini sesuai selera, karena ini bukan karena resep ataupun karena apa, ini karena pengalaman orang tua. Jadi orang tua saya menambahkan kecap manis ini secukupnya. Jika teman-teman menganggap video ini bagus, silahkan memberi like, dan teman-teman juga bisa mengisi kolom komen dengan memberi kritik, saran, masukan yang membangun terhadap channel ini. Dan pastikan teman-teman men-share video ini. Paling tidak dengan men-share video ini kita mendapat pahala telah berbagi ilmu kepada orang lain yang membutuhkan info ini. Cara penggunaannya, setelah tercampur, cara penggunaannya adalah kita ambil 1 sendok, kemudian kita telan. Lakukan cara ini 1 hari 3 atau 5 kali. Jadi lakukanlah 1 hari bisa membutuhkan 3-5 sendok. Lakukan secara bertahap setiap harinya. Cara ini merupakan cara tradisional
ataupun cara yang kebetulan namun benar-benar ampuh menyembuhkan penyakit batuk karena telah dilakukan oleh orang tua saya sendiri. Mungkin itu saja info dari saya. Semoga bermanfaat. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.